Ыран Чӑваш Енре Раҫҫей регионӗсем ҫирӗпленнӗрен аталану таран улттӑмӗш экономика форумӗ уҫӑлать. Унта регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав яланхи пекех ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерме хатӗрленет. Хӑшӗ-пӗрин пирки информаци политикин министерстви ирттернӗ ларура каласа пачӗҫ. Тӗнче чӑмӑрӗ ҫинчи тӗрлӗ ҫӗршыв специалисчӗсене пухакан Шупашкарти экономика форумӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Хатӗрленӳ тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать. Кӑҫал унта Беларуҫ, Украина, Аслӑ Британи, Инди, Тунис, Чехи тата ытти ҫӗршыв хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пир-авӑрпа ҫӑмӑл промышленность, биохӑрушсӑрлӑх, экологи технологийӗн аталанӑвӗ, инноваци технологийӗсемпе паллаштаракан ятарлӑ лапамсем хатӗрлеме палӑртнӑ. Экономикӑра тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекен партнерсен хутшӑнӑвне ҫӑмӑллатма бизнес-саммит иртет. Раҫҫейри агропромышленноҫ аталанӑвне ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗнче пӑхса тухӗҫ. Унта хальлӗхе 180 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑн пекех финанс корпорацийӗсен ӗҫ-хӗлне онлайн режимра шӗкӗлчеме май пур. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви хӑйне евӗрлӗ акци ирттересшӗн. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас тӗллевпе вӗсем пируса пан улмипе улӑштарӗҫ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви те ҫак пуҫарӑва ырланӑ. Вӗсем сиенлӗ йӑларан хӑтӑлас текенсене сӗт продукцийӗпе сӑйлӗҫ. Ҫавӑн пекех диспансеризаци ирттерме куҫса ҫӳрекен центрсен ӗҫне хута ярӗҫ. Унта шӑлсене тӗрӗслеме тухтӑртан сӗнӳ илме май пулӗ. Социаллӑ ҫӑмӑллӑхсен порталне пахалама палӑртнӑ. Вӑл тӗрлӗ учреждени сайтне пӗрлештерӗ. Ял хуҫалӑх министерстви Чехире хатӗрленӗ молокомат ӗҫӗпе паллаштарӗ. Раҫҫейре вӗсем Тамбовра ҫеҫ-ха. Автомат сӗт сутать. Ҫавӑн пекех ӳсен-тӑран, выльӑх-чӗрлӗх каяшӗсемпе те усӑ курма пулассине сӑмахпа мар, ӗҫпе ҫирӗплетесшӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем. Ашшӗпе амӑшӗсем шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисем пирки информаци илӗҫ. Сусӑр ачасене килтех компьютер урлӑ учительпе ҫыхӑнса вӗренме те май пур. Кун пирки курава килнисене каласа парӗҫ. Ҫак ырӑ пулӑма пурнӑҫа кӗртекенсенчен пӗри Шупашкарти ӳнер шкулӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.